শ্রদ্ধেয় জ্ঞানজ্যোতি ভান্তের 20 bojor puriye dinot ibe likkede Dolon Chapa Talukdar Chompa, pori sonangotte mui Iji Dewan. O Bhante, jonmo loyoj ma pedot, 9 maj hi 10 maj gorbo jelhanat. Ecchoj pittimit guoi mude hodok ludu pudu, sittun aro dangor oinei hodok duk guri ham, horoj, lega pora sigi duge bonno hari. Dugor sagor diginei mok puoloi songsar no guri loyoj tui probojja Buddho o Bonobhanter sabat tole. Ekdin didin guri guri sapta maj jiye, bojor 20 jiye, uposompoda bhikkhu tor lab oye. Aro 1 bojor 2 bojor guri guri 10 bojor purinei ijemniya duk hosto guri guri heinei no heinei uyoj Bhante tui stobir. Bekkune ami tor gunani soron gurir. Stobir oinei oyo tor ijemniya dukkani madat tuli, jhor buero sere sere pindu soron guri guri. Ei hiyong mondir baninei sajei tullos Silachar Bono Bihar. Suge duge purele icche 20 bojor. Ole icche tui Gyanojyoti Mohastobir. Tore seinei ei Silachar Bono Biharot bhikkhu songho odok stobir, Mohastobir dhorjo rage monot. Tor ei gunani soron guri siloban, dhonoban, gyanoban odok dayok dayika, upasok upasikagon. Bor magir Bhante ami Buddho dhormo songhottun bhikkhu sromon ja thago milimiji bekkun. Khoma, moitri, doya loi bor diba amare. Bek dayok dayika thei pattong ek somare. Hingsa pijum no thedo ama monanit, jindi jei sindi suge theinei hadi jok jinghani. Pabe no sare babore, song somajje mok pore, punno pholani jaidi, hiye saba dukki somare somare. Ei punno amar loge loge nitto thok, Buddho dhormoan nitto amar ugurendi udok. Shraddha guri ju janir bek bhikkhu songhore Mohastobir puriye dinot oshto poriskar dan gurir somare. Ei tribhubonot jodi Buddho dhormo sotto oi, chondro surjo jodi thai, madi pani jodi thai, amaro danor pholani jeno aji no jai. Manjo hule morot oinei bhikkhu obar parumi punno ok, Mohastobir oinei dhyan sadhona gurinei nirban lab ok. Ei punnor phol peinei bek poran bola sugi odok, sugi odok, sugi odok. Sadhu, sadhu, sadhu.